Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ la ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ ve lehˬ, Awˬ pa lo laˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve pa haˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve pa haˉ htaꞈ sheh yuˬ sheh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ.